Kenge paran thana. Age ma tongo, paran thakaro, malo, malo, malo yong. Biri, biri. O, jotono sari kaham, hwnkhe chwng tini sokpaijak Agartala, Tiprasa rokni bai kaisa slamjakjak tongmani chanani bagwi cancer jara treatment khaini phaijak hwnkhe o quarter phai tongphai manai, rang puisa nangya, free of cost oro tongwi mannai, hwnkhe chwng tini phailaijak chini mamu Sunu Babu Tripura no twi phailaijak, bini cancer treatment khaina bagwi and bono operation khaina bagwi. O doctor bai to already kok saka, hwnkhe bo sao khna nainai and khna phunuknai bono hwnwi. Hwnkhe obono ang lukurokno koina muchungo, boni to rang puisa kwrwi, kosto mosto khe choli tongjago. Hwnkhe tei mini official Gaurav Tripura borok motamuti borokno rang khagwi rohorkha, boni je mantwi, boni je pharichak, borok bang belai khe hambai, boni je mansa borok chuba laikha. Hwnkhe chwng tini nonwi bai phai malai phaikha, omo wngkha borokni tongnai. Tini horchani bai bo tongsinai. Hwnkhe chwng tini orono mamu akorno kisa kok salainai, khna treatment ni bagwi. Rang puisa bai chubai maya phuru no bini bagwi kisa prayer khai bai de. Mwtaini thani kisa suri lai de, jani je mantwi. Because bini to tabuk treatment onek kotor wngnai, cancer hwnkhe ba onek kotor. Hwnkhe bahai wngno saimaya, obono sana muchung lukurokno nok jeswk mansak bini bagwi kisa prayer khai di hwnwi. Hwnkhe chwng tini mamu bai kok salainai, bini rugi bahai wngkha. Omono. Mamu no phungo tambai phaikha? Age phai. Tama bai phai? Train bai. Train bai phai no? Train bai. Nono sabo twi kha? Ha? Nono sabo twi kha? Twi kha o, ani basa kre. Oh. Hwnkhe tini to phunuk maliya, doctor. Phunuk maliya, phunuk maliya. Hwnkhe khana phunuk. Khana phai jani sable, bor doctor. Khana phainai no? Ani sable. Oh. Hwnkhe nangno je rang puisa chubanai rokno nwng twma kok sa hamnai? Ta sani bo ba chwrai thananai chwng school ni borok, chwng je chwng phan rwmani chwng aswk phan rw mankha hinwi. Sa bwle bo. Chwng mal phaisa bwle ten teo, chwng kapho tong bwle bo. Chwng phaisa bwle. Hwnkhe nono se rang puisa chubanai bo tabuk sari bwle. Bo ano chubanai borok bo joy wng thung, ano sinman thung, bo 10 bai sinjak thung. Bo tak aro akhe wng thung. Hwnkhe tabuk to khok ang uporok jaga bono. Hwnkhe tabuk to nini khnani simi treatment chole sinai. Doctor phunuk sinai. Rang puisa rok bwswk rok wngjak? Rang o bo hormon pele o bo. Kisa misa. Hwnkhe nini rang kada kana morok bai? Bo kada tak si paikha na pore kudu. Gari gura chaga nungo. Hal kaisa tha ta. Thagya na de hata. Hata kaisa thana. Hwnkhe tabuk nwng lukurokno twma kok kwcharnai nini? Lukurok ano, ani oro mokol bai hamna bagwi ano akya masa soja de sure, no ano khe sajo phajo khe ano kya, no kya ano doini ma wngnai, ano joto sala mankha, no doini ma wngnai. Nobo 10 ba sinjaknai, aro kya masa soja di phre, lukurok ano kya, ano kya rokha khaja kati i bisingo. Mokol hamro khe hamro sidi. Ano hamro tongkha nobo joy wngnai, nobo joy wngnai. 10 bai sinjaknai nobo. Ano khe rokha khaja dikha. Last tini bo jaga sokpaijak? Iro Agartala. Agartala. Hapani oro tabuk cancer hospital phai. Cancer ni, cancer. Tini doctor bai malaiya. Malaiya. Khana malai sinai. Khana malai nai saka bole. Khana doctor, boro doctor phai sa bole. Khana khe nini treatment suru sinai. Hai de no? Khana sinai treatment. Nok joto joy wngnai. Ang thwi to do hamtung. Bas. Abo ya. Nok se ani bipor bajanai borok se bose ani ma, ani pha, ani takhuk. Oro chala gojaya. Nongni borok le bai khe chalai tongjak? Tongjak phale, rang se, matro rang 200 si ba mano. O basa mangni no. Chama khaiya na ro. O kami mairung kya laisi? O kami mairung koloi bo, rang mairung kursi turjak phale. O bai chalai tongjak phale. O chalai tong. O ta gana gana hati chanai mairung ngori muji pai chanai. Ha. Nok to bai je phai tongmani to nongni borok bai khe chanai. Chwng, o ai phale se utang chal sini. O. O bai abono chai tong jaga nai phale. O chai ma tong hanai phale. Chala khaina bo. O pai khain khe to borok ma chanai. Borok ma chanai. Paijak. Kolo mula tang chanai bo ya, basa mangni bo. O bila. Hingke chwrai rok pore? Bor pore janai. Je pore, pore, pore yakar khapa. Ang se phwrwng jamani gorib borok, bor phwrwng nai. School bon, school to go mangana. Nini boi potro hwnwi posok to bor pairo mane ang gorib borok. Gana bor se bikhri bakho. Basa lekha phwrwngna kai. Tongya. Barale puisa. Doi sultu mangana. Ri chum bole, boi bole, aro. Hingke nono je agini simi naijak tongmani, boni rang rok bai naijak tongkha nini rugi? Ang tabo lukurok hojamani puisa bai phaijak bole. Age o je, age naijak. O ba age tabo bo, o ani bata ke mane ko kai, akai o, akai o, aro kani tongo no phaloi. Matro 30, ngo 15,000. Akai o 20,000 roi phaimani bai. Kono chajukya. Wngya phano. Wngya. Nini bo tabuk sagwi di tong na tma wng? Ima te mo, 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 mo. Tma wng? Ken, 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 upor bo, o, balo hapo sa dai. Ke budri kali jak, abo sos tong na hin bako. Bobo. Sagani mui morko, morko. Age mosi saga sano, ongo, rumo, rumo, tai rubun. Abo ken, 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 paran thana. Age ma tongo, paran kori sepe ma tongo. Yor ma hai bo. Lolo hawe bo. Akaro, malo, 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 yong. Biri, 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 biri. Yong manma hai khe? Es. Biri, biri, bukung bising malo. Akai matung phule hai khe. Pura mama hai matung yong? Malo, malo. Eke matung phule. Ha, Prabhu, nung jebo khai si ano. Ale kuthi si kha. Malo. Ke nung tau tong amsu bising yong no ke tong amsu. Era he aro bokhorok nai nung. Bokhorok manya. Bokhorok bo. Era he, nung nai. Nung nai era. Bo khe tma mane? Sido. To boni kasa gani hinai pele borok. Abo hai de. Ekdom saga rok manya phung gorom. Lokol manya, lokol manya. Sao. Sao bokhorok to sapai na. Mo ke kong or manya. Hingke nini moto ma tabuk sai di tong? Sao mo, sao. Yang bisi sa saka de saka. Saka, saka, saka. Saka sao no. Pura chi, chi, chi no. Opsi yung ya, opsi opsi ken, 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 mo. Mo nai gara ro, he mo bo dolong nai. Bo khe ta ro phai ka. Sio mo bo phai ka he. Bo sa kong ro mo ya dolong nai. O, dui tong ha. Joto se bere kha. Tama hiya mani bo. Bari supak le. Ai ta, ta, ta tong sini, ta khorsa, mungsa mar dia, tini. Motai no sini se bisas khai tong. Ang Prabhu sini. Prabhu, ang abe mahin jago. Ang tilang tilang sidi boro boro, ai buthur si buthur sidi. Mathang mathang jasi, o Prabhu, hini mangkha. Aswk sojok yachakmani ang. Kwthwini borok khe mathang jago jak, oro yong mal khai. Ai khe, mere, ni ta basa, ni ta mathang nai, nai ra. O ya, i khe purkadi hini ma hinai. Ang lama khe hini. Ang la hini. Masu, ai khe, o yong mal mal te yong hai gai, mere, mere, yong hai gai khe. O bisi mal hai gai. Ya, siya purmaya no. Boro. Sa, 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 gra. Bising khe motok phule, mal phule. Akai, akai tongjak phule akai. Sida. Nwng ani deha thwi thamani deha, kwrwi kha deha. Thwi thamani deha. Thwi thamani deha. Nini blood group ro si, si nwng tma blood group? Ha? Nini tma thwi nwng sidi si. Blood group tma nini? Aike nok no no tini Agartala sopai kha no? Agartala phaiya jaga phule. Mamo no khang si phunuk sinai. Hingke noni yago rang puisa rok tabuk busuk jora twi tong? O rang puisa o cherok dagi kya ai kalsong thangwi rw mani obo rang 4,000, 5,000 chuk tong phile obo phaiya jaga phile. Hingke tabuk nao je tabuk phunuk nani himani. Jodi operation khaina nang hingke rang bwrwi no hotar khe mannai. Noni yago rok khai kunu kwrwi de boni subaiya sara? Kwrwi, khoksa kwrwi je o bokcho mani simi se. Ayang khe phaisai phaimaya, ai phele o nono mamang hinwi, nwng bai mamang bo wngkha hinwi, bok no khe a saijo khaijak hinwi, bo khorok khai rw phaijak kha phele, hinkhe khorok bo bo khe rw phaikha, hinkhe khorok nono call khai phaijak kha phele ang. Hinkhe chini ba khoksa se kwrwi hinkhe. Nono je rang chubanai rok no twma kok kwcharnai? Bok no lai ang one se hambai rwkha. Ang kwrwi borok diyo bo bongni school sal chogoi. 4 baja kogoi je khoksa man khongnwi man twi rw phaijaka. Ang bongno onek hambai khaikha kosto manjajaka hini. Hingke tabuk noni yago je bo hormani simi phile no? Je bo hormani simi. Hingke noni yago to pura kwrwi phile? Kwrwi. O kwrwi no phaimaya. O bongno baki saka o nwng nero sari rw khai. Tabuk no lukurok no kisa chubachu di sana nai. Sari khe lukurok no thoba chubachu. Lukurok no khe ar khe saijo bajo ang mokol hamma bai bo na khe. O ani bura no khe o mokol di khe hamno jamano hino bo cherok khangwi rw mani bo khe masa bok je phari mani rw jajaka. Hingke lukurok nokbo ar khe achuk no saijo paijo khe khaiya jadi bini mokol di khe hamno jamano. Operation khaina nangnai, operation khaiya khe wngya nai bini mokol. Operation khainani bagwi rang kaiya, aro kiya saijo paijo rwja jadi kiya chwngno. Khorokma songsa tabuk tei tama sachinai, tabuk to noni yago rang se kwrwi khe ba. Khorang simi to doctor phunuknai, hai de no? Hingke noni Ayushman card o tongo na? Tongo. Joto tojak o rugini card. Tongo, o tojak. Hingke o ration card bo tojak, o rugi card bo tojak, joto document tojak bini. Tojak. O phunuknani hini. Hingke o noni para ni mung ta? Sising Sora, Barindra Para. Ga Monu. Monu. Monu area no? Monu area. Dhalai district. Nok khanai makhana, o boroni nukhungo bono rang puisa kwrwi onek khe kosto choli tongo. Obono sana muchung lukurokno, nok jeswk mansak borokno khoksa hinya khoknwi hinya jani je mantwi kisa chubalaidi. Last dige bono chwng jeswk mansak chubalaiye, bini mokolno chwng successful de khai mano chwng chaitok lai tongnai. Hinkhe ang amo kha khaio norok ano chubalainai, borokno chini mamano chubalaina hwnwi. Hinkhe nok je mantwi bono kisa chubalaidi bini mokol operation ni bagwi. Tabuk khwnani simi bini operation ni bagwi treatment start wng sinai. Tabuk yapho to borokni rang kwrwi. Nokni je mantwi bono kisa chubalaidi, rang puisa bai chubai maya phano, je mantwi bini bagwi kisa prayer khaidi, je mantwi video share khaidi, jate chubana muchung tongnai borok chubai manthung video nugwi. Hinkhe omono last update, hinkhe jodi khwna jodi operation wngnai hinkhe tei kisa update manai no. Jotono hor kaham.